Karbi Anglong News Channel along birta thanponji abang nelimen Sami Mirjilin Hansepi, tangte pini abirta angton pen arjupon iktha. Anglong media klembangphu, klembangphi do-an aphan akero pilo. Nanglitum aphan nelitum nangchopha ateng pen nangtum kevangpo. Lasi pini nelitum labangso press meet puthot kangni thu nangkok athe ke lahelo. Kedamtang arni Laichan Engleng, alangli nonke BJP spokesman lo bon. Lapen alanglitum Risangho atum, Salwar Bey, alanglitum pen APHLC a-party aphan mate J I Kathar aphan, lapen nelitum youth wing aphan lamvoi nangkipi do. Lasi halabangso lamvoi along nelitum eson soni alanglitum kaningje aputhak nelitum rat aphan ka-clarify aphansi nelitum nangtum aphan nangchopha ponlo. Lalo alamthe abangke lapu henlo. Laichan Engleng, alangli nonke BJP spokesman lo. Alangli nelitum aphan mate J I Kathar aphan karbok alam. Alangli halabangso press meet along pulo. Alanglitum ke Bongo Sena aphan thang kachini ave pusi kipu. Aphrangsi alangli kaningje abangke. Adunthu alangli ningje thulilo. Bongo Sena lake extremist organization pu tangka alangli puthudet. Dak nangtum matha tha. Alangli aphrang pulo Bongo Sena aphan itum thang kachini ave, aphi abang puthulo Bongo Sena ke lake extremist organization pu. Tangte alanglitum Bongo Sena aphan chinine lang ma? A-question abangke lahelo. Sitame pini kemanghu dam alam abangke lahelo. Bongo Sena ke isi extremist organization pu chinilo aphi sita alanglitum pini arni Bongo Sena aphan Karbi Anglong pen terek nangji pu alamthe latum ningje hai vangve. Mate ningjeje. Kopi apotlo? Bongo Sena jongsi or la chini pame kalo. Chinine pu alam amatsi avelo lake. Pini arni laso extremist organization atum aphan Karbi Anglong pen terek phit nangji, dak pado longle pu alam alangtum lamthe ithe ta ningjeje, lapen pini arni alangtum aputhak FIR kipidam ta ave. Hala halo nelitum kemanghu dam athe abangke. Nelitum APHLC a-party pen ke arni dingklui pen ta Bongo Sena against alam ke ningjepiklo. Bongo Sena Karbi Anglong do. Lapen alanglitum pen ajok itum adet longri aphan phere me. Rat aphan itum awareness nangthanlo lapen ke nelitum FIR matan itum pidamlo. Itum theklonglo ke, kedamtang arni Uttar Borbil along ningkan phlikep ra hini kechok Bongo Sena leader ha Kolkata pensi kevang, dak seke nangkipi. Lake itum local news alongsi itum theklong daklo. Alanglitum jokta chini pamelo. Tebonta pini arni alangtum ingsamdunri abangsi nelitum ke kemanghu meme. Alam abangke lahelo. Latum pulo Karbi atum an ke Bongo Sena pusi APHLC ameiphu ke kaningje pusi kaningje. Nelitum la lake jongdang kali. Bongo Sena aphan kekroidun, keraidun a-Karbi atum aphansi nelitum kejongdam. Kadokave a-Karbi aphan nelitum kipidam kali, kipudam kali. Kedamtang a-press meet ahut alanglitum Bongo Sena aphan kerai alamthe chepaklang mati. Komane jongsi, komane aphan apran amudetlo pulo tangte, J I Kathar ke press meet abang serak seraksi oppose dun phititi, ningje dun phititi. Karbi Anglong sutluk sodak atum mon, kaheno atum mon kejap ahut jongsi lamthe ningje dunde, chesong dunde, pati komantu chesong poke. Lasi alanglitum Bongo Sena aphan kerai alamthe kaningje pen apotsi nelitum alangtum kipu. Karbi akhei aphan nelitum kipudam kali. Lasi nelitum alangtum karju thik lahelo ke. Nanglitum Bongo Sena aphan kerai rat ke nangtum Bongo Sena aphan kopine kecherap thedung do ma? Laso alam si nelitum karju. bisar alam, pini komane koila kanghu abang, sangti arlong kanghu abang jongsi halatum along komane kachidondun do pulo tangte, hala kachidondun abang ta kachonghu abang lo ke ante. Jongsi Bongo Sena heno extremist pu alangtum chinilo seta alanglitum abirudhe thurthe, alangtum kirai dun pulo tangte lake manghu melo, lake mathadam melo alangtum kacherap do pu. Lake APHLC amei phu lagi puchot de kailo. Pini pirthe a newspaper along ta klang ap lake Bongo Sena alam ke. Nangtum nang nang lake no witness lake Sentinel along do do. Lake The Sentinel pu a paper along lake pu yo. Do. Lake dak tok do yo. Dei, struggle for Bongo Bhumi from Assam land. Dei, dak tok lo Bongo Sena cadres. Dei, Bongo Sena cadres active in Nagaon and Karbi Anglong. Lake lang tum Sentinel along. Local people along tapi na thak lang tum nelitum. Alangtum Bongo Sena avi pusi kaningje. Dei, lake Bengali seek separate state. Lake paper si tok side lo. Kaningje thap kali J I Kathar ke hai ke. Oh. Lake ya. Bongo Sena, another trip to Karbi Anglong. Dak di phelang dak ho. Pasota. The Times of India along de ho. Page 4 lo. Oh, lak tang. Forum blames Bongo Sena for Karbi unrest. Hai. Tata so thasi dopik lang. Lasi, lake kachiningri alam kali. Alanglitum chinilo lo, kipu, alangli kaningje cheng her statement lake Bongo Sena aphan than kachini ave pule. Seta aphi abang ke, latum ke extremist organization pu ke amethang amatsi chepaklang dak lo ke dei. Chini pamelo alanglitum. Te chini pame kali kopi apotlo pini Bongo Sena aphan latum kerai dunre. Lahelo. Lapen angko ilitum chethan nangthu nangji alam lahelo, ilitum kaningje nangtum abang ke. Laichan Engleng, J I Kathar aphan kipu alam. Karbi Anglong aphan thangnat a-contribution ave pusi kipu. Karbi akhei aphan. J I Kathar akehai council along alom sovet alangli dak sai keklem long un ahut Karbi akhei aphan bang ko-ansi sakuri akejoi pen kepima nangpaklang nangji pote a-list nangpaklangpo. Dak chot kali. Nagaon kedo Karbi atum aphan, Sonitpur kedo Karbi atum aphan, la kadokave hakhi nangji pulo tangte netum nangpaklangthe. Lapen Karbi atum aphan alangli rap ma rap ma ke kedamtang last la MP election aphrang aphrang seta isi a-video viral lo ke dei. Ino dak Karbi alangli rat media aphan kethan alam. Hala ino alam ke ahok lo. Jongsi la kadokave a-video footage nangji pote netum enam detpo. Labangso a-evidence abang jongsi netum paklang thekdet pote Laichan Engleng kopilo J I Kathar aphan kipupo ke. Laso ahokpet abang ke la jongsi laso evidence paklang dam thek pulote alangli diya chohang nangji. Te thangnat a-contribution ave pusi alangli keme ke. Lasi blind dog alangli ke alam kaningje. Mane thangnat evidence ave pensi alangli aning arlo kematha pen ning si kaningje alangli. Lasi alangli spokesman kipi ke lake sungkrung la BJP atum ta non hue. Alangli koson amonit ma kadokave ta chinilo. Lasi lapuson kibok-tap kibok-phru abang ke chokche lapen Karbi angbong mate Inglong akhei angbong division kevanji alam nangningjede nai. Komane aphan amethang jongjong political party aphan ale aphan matha pen rat angbong kepadoso juri alam nang alangli ningjede sa keme. Alangli pini thulang dei. Bo, J I Kathar ke Autonomous State lapen Sixth Schedule a-division kevanji aphansi kador-i. Komantulo J I Kathar Sixth Schedule lapen ke Autonomous State angbong division kevanji alam keningje. Isi bak a-video clip do pute nangpeklang tha. Isi bak a-statement do pute nangpeklang tha. Pini J I Kathar akehai rat aphan lam kethan kaningje ke lahelo. Itum Autonomous State nangji. Labangso Autonomous State ke itum General State kalidet nangji. Lake Tribal State nangji. Tribal State nangji pulo tangte itum Sixth Schedule paragraph 20BB angdeng pensi itum hang nangji. Lalo pulote itum Tribal State itum longte itum kejok van dopo. General State do pulote itum Inglong akhei aphan kejok van avedetji pusi alangli kethan. Lasi Sixth Schedule pangtang nangji pu alam ke lasi pulo. Sixth Schedule ke kami jok pilo ke. 61 ke aphrang ningkan 30 aphrang chingki chethan-etlo pusi kami, kopi alam kachingki chethan pin rat atum chini ma. Lasi la kadokave 61 akimi muchot si non autonomous state pu are. Autonomous state nangpu itum aphan. Sixth Schedule itum aphan nangkipi athe ta lahelo. Sixth Schedule aron ateng pensi itum inglong akhei aphan nangkeraikomji ajakong an alam an hadak dopetlo. Lasi Sixth Schedule paragraph 20 BB angdeng pen itum tribal state chepalong nangji, halaso alam si J I Kathar kaningje. La general state lo pede itum haki sum dukoji. Ahok alam lo lake. Itum chophu dunji ma. Hala Amit Shah atum ason akhei atum ason, Modi atum akhei atum ason. Ha? Itum chepambar dunji ma. Non itum autonomy dokok. Sixth Schedule non itum la, nangtum nangpidet aphi ningkan itum pini itum adet itum kejok van ave. Itum angdeng pini langdam betha itum pini kejok van ave. Alangtum ningje thulang. J I Kathar ke development ha ning hanghe. Kopine development ason alam ke akang paklang lo lake. Aning oi pu pu. Are? Komatlo development ke? Pini itum theklo. Tovar kave. School kememe. Rat atum riso ejang atum sakuri kelongle pen hangjolo. Apor ateng salary pilethe. Alangtum ke rengmesen apotsi keduk chichininedetlo. Chininedetlo. Ta pini inglong akhei atum ko-ansi Karbi Anglong arat atum ke keduk kesung chechak nang ma ke. La nelitum chini pamelo. Emek pen thek ta longlo lake. Hakhi nei nangpaklangpo. Kedamtang aningkan Borjan homosti arlo. Dolong kave pen jok anur amonit. Chingkoi ma apran damjuilo. Mala development lo mala. Pini dak Diphu pen. Lake headquarter Karbi Anglong ke Diphu ke. Dak pen kilometer 5 kepalo te tovar amase ave. Lake nangtum chinilo lake, hakhilo lake. Ladak badelo dak. Koson pe laso Dewan Busti. Dewan Busti tovar damtha. Lake rong kailo lake dak Dewan Busti lake ward number 1 lo. Damtha, tovar do ma dak langdamtha. Ante kopusi development akam keklem pu la kaningjelo latum. La non la over bridge kevan apot tong development lo pu ta neli chematha ma. La 26 homosti lo la non mini stadium kepakim krai apot tong develop lo pu atum kechitin ma. Are, la 26 homosti along mini stadium kepakim, pakimlo tema. Pini bang ko-an ariso ejang atum si labangso mini stadium ale kelonglo. Itum chethan nang, langdam sena. Ada tana paklang tha, la kimdet bang ko-an ariso ejang si dak ale kelonglo. La halabangso a mini stadium kekim komat la contractor ke. Ha? Kuti kep, kuti kep si isi si mini stadium kepakim. La hisap lo ke tum 260 crore ji. La 260 crore a contractor komatlo. Dak Karbi Anglong atum komatlo paklang tha to nelitum ha. Hala hai tangka komatlo kepon ke. Lasi develop un. Pini Karbi akhei mate inglong akhei atum an kechum ove pen hangjolang. Si kechelangji aphan avarsai kave si along along poisa kechohang atum hangjolang non. School fees kipi ove non barikha ahut. Kheti keklemji aphan thangnat avarsai ave seta alanglitum la AC room dopo. Ador keso keso ahor ok dunpo, hala halo development pu chitin ko. Langkrodunde lason ke peso atum ke. Lasi lapuson akeduk kesung pen kepejokji aphansi pini J I Kathar ke karjap dunnon. Ahokpet amupi alam abangke nangtum J I Kathar ahok alam rat aphan kethan pen apotsi nangtum kechetherak. Political along klang sulung. Seta methang anghoi aphan chot kali nangji. Methang apok aphan chot kali nangji. Lake rat aphansi klempi nangji. Pini APHLC ke politics le pathe kali. Rat si kepathe la nangtum ning chibinon. Khei aphan si kepathe. Kopilo contribution? Hai along ma J I Kathar kehai. Haidet pen. Klemkledet pute nang arbok non nangtunon. Lake nelitum chechakji lake. JACAS a-movement ahut isi apor mesen opportunity lo J I Kathar. Hemprek kepalongji aphan pusi kipu. Are, democracy alam chini pamenon Engleng Sangma kehai. Jongsi ahok aha. Lapu pini kumane mane asong mena kachisong mesi labangso hemprek kelong thek kelong ke nangtum nanglitum BJP along kedo party an sun labra chisoro mati do autonomous state aphan nangok ke pini majority nanglitum lo ke ante. Pi aphan ante nanglitum election kethurdun nanglang. MP, MLA, MAC kopi aphan alangtum karpin nanglang, kethurdun nanglang. Jongsi lapu komane kachesong pen ta autonomous state long un pulo tangte, nangtum chini pame kalo ke anta jongsi la election pathu thepin pen ta hai mane labangso autonomous state van un pulo tangte, nangtum chesong si damnon. Ba nangtum arjap dun damnon election ahut. Pi apot nangtum arjap dun ke ante. Hala lo kethe nai question nangji. Pini nangtum lahai alam kethan pen apot, J I Kathar ke lapu lapu thangbak do alam pen nangtum rat aphan kepamanghui pi ke Karbi Anglong arat ke nangchomat longtanglo. Tharve kethor kejor ke nangtum si tharve kethor kejor. Batai ko-an nangtum kejor unpo. Abatai batai kejor un-elo. Lahai klangdaklo. Lapen Engleng sangho ke, hala JACAS alam chiphodam ke dut laga dingthu pu. Alangli ke UMAS pu dak keseng dun abang. JACAS a-movement ahut. United Movement for Autonomous State. JACAS a-movement kiprung chir si UMAS pu keseng abang alangli. Ha? Ta non abang ke JACAS alam kaningje kevan ke nelitum kematha pen pulote, la JACAS angbong pen APHLC angko mane lam pachitorkui, pachitorkui nang pu aphansi lam kevan ma. Kita nelitum ke honde alanglitum aphan. Ahok alam lake. BJP atum ningkan kep Karbi Anglong chari alo MAC. MP anghoi ke lake ningkan pho par alun. Autonomous state konatlo? Karbi Anglong arat atum autonomous state amen pela la dhol vote kipi kali ma. Ta autonomous state konatlo? Ave. What they have done to earn our vote for the last 10 years? Kopilo atum keklem ke nelitum public a-vote nangke-en pen? They have nothing. They have done nothing. Thang klem ke corruption sungdung theklong ke. Corruption a-list paklang ni paklang pu. Ahok alam lake. A-list paklang ni paklang pu, paklang pu. Nangtum chimatha, methang methang atum la non BJP along kedo asongja atum an. Nangtum aphan kelang un-e labangso alam nangkipu kali seta itum adet longri mesen ni pusi labangso alam itum kaningje. Thangbak bel nung kani thap kali. Lapen isi alam thangbak nangtum BJP atum. BJP a-party pen ke akimi autonomous state kipiji aphan ke a-provision ave pu thangbak on. Pi apot nangtum than ahidet lake, labangso alam. Pi apot nangtum disclose ahidet, rat aphan than ahidet pi apot. Itum theklonglo. Kedamtang 4 tarik arni la result kipi ahut mata, alangtum a-media chief convener Rongpi Sangho masi ningjelo. Nelitum aphan, BJP party pen ke autonomous state ka-create-ji aphan, akimi state ka-create-ji aphan ke itum a-provision avelang pusi alang ningjedaklo. Lapen lason thaksi dak MP election aphrang aphrang Amarsing Tisso akehai aphan candidate ka-welcome ahut dak Gobos a-field lo. Halaso ahut Assam pen kevang state president, BJP president aphan media atum karjudun ahut, autonomous state aputhak karjudun ahut, kopilo alangli lamthe keboi tekang. Autonomous state aputhak nelitum non chingvai avelang, mo haidet aphi nelitum chingvai ponpo. Lahelo ma. Thandak lahelo lang. Pi apot thandak ahidet ke. Nanglitum angho pen ke autonomous state alam ningje seta nangtum aning arlo ke autonomous state helo vik hangjang. Alam abang ke lahelo. Lasi nanglitum la thangbak de J I Kathar akehai aphan kebok thap kebok phru alam abang ke ington mel. Rat a-sentiment aphan nangtum chongthui reri, chilem reri alam abang ke. Kachechak si ke-un-elo nonke. Lasi nangtum aphan chuningri atheke lahelo. Spokesman ta kimi lang apotsi nangli lam abang ke phar pame, avi pame kane, nangli ningje asonte meparji. Alam abang ke. Lapen nangli ta inut asongja pulo, methang aphan asongja pulo di. Songja pusi pini ke nanghok si nang spokesman ta nangpilo, Engleng Sangho akehai. Lasi spokesman ateng si lam ningje pame nangpo. La spokesman nangkipi ke BJP party pen ta kepachubai alam ningjenon pu aphan nangkipi kalidet tahai mene. Lasi nelitum chuningri alam ke lahelo. La J I Kathar aphan panglo ra abang kechokche. Akechokche do a-proof nangpaklangnon. Bongo Sena alam nangtum kevan. Di, lapen ke thang contribution ave pu alam kaningje. Lapen ke J I Kathar atum rat aphan kepamanghu, Sixth Schedule lapen autonomous state angbong division kevanji aphansi kethak, kachesik. Thangnat a-division ave, amuhet ni peklarlo. Autonomous state nangji lake Sixth Schedule paragraph 20 arong ateng mesi nangji. Lasi J I Kathar ke rat aphan kethan. Ko inquiry lo. Oh, inquiry alam do ningjedelang atum. J I Kathar si inquiry nangji pu. Hala Bongo Sena alam aputhak. Are Bongo Sena kedo me klangdak lo ke. Immediately alangtum sorkar aphan kechunri nangji ke la Bongo Sena aphan inquiry pame si alangtum aphan dak pen terek nangji, paplung nangji pusi alangtum kehang nangji. Nonke J I Kathar pusi inquiry nangji pu nangji. Kopi aphan lo lake? Kopi aphan lo lake? Lahelo alam abangke. Lasi alangtum ulta phulta lam kaningje abangke. Lasi rat aphan lason pamanghuri, nanglitum dak na Karbi apotsi Karbi aphan chinghon nangji. Lalo, nanglitum pen Karbi nang asam do pulote arju tame. Oh, pen dolang, de. Delimitation alam. Ningje dilang ni, nanglitum. De, ningje de. Delimitation alam ningje. Interesting laso alam pa. Tangte pini abirta ke lapu-ansi kangton pon iklo, dome thakme, kurvangthu.